Nihin RV in Pathian bia thazaang a latu nan dihlak cungah a thar in Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Nihin voikhat ah kan relmi Timote kuahnihnak a ngan pali a hme pakhat in pariat tiang, Thawngṭhabia Maka a ngan 12 a hme 38 in 44 chung in mi zapi nih cun Jesuh bia cu lunglawm ngai in an ngai. A cawnpiak lio hna ah cun phungbia cawnpiaktu saya pawl hi i ralring hna u. Annih cu an puan hrawl pipi he i chawh i chawdawr tlang ah mi nih upa nain ka bia chawng hna seh ti an duhmi an si. Pumhnak ah ṭhutdan a ṭha khunmi i ṭhu kha an duh i zapi rawldannak ah upa nak hmun i ṭhu kha an duh. Nuhmei kha an e, an hmur hna i an inn an lo kha an chuh hna. Cun zapi nih ka hmu hna seh tiin thla kha saupipi in an cam. Hi hna hi cu an dantatnak kha a fah chinchin men ko lai, tiah a ti. Jesuh cu biakinn tangka chiahnak pawngah khan a ṭhu i tangka an sanmi kha a zoh hna. Mirum tampi nih khan tangka tampi an san lengmang. Hi lio ah khan a si a fang ngaimi nuhmeinu pakhat a ra ve i piahra tluk a man a simi dar tangka pahnih a sang ve. Jesuh nih khan a zultu kha a kawh hna i, Hi a si a fang ngaimi nuhmei nu nih hin tangka kuang ah midang vialte nakin tampi a sangh. Zeicahtiah a dang nih cun an nge hlei kha an sangh. Sihmanhsehlaw hi nu hi cu sifak ngai a si ko nain a ngeimi vialte kha a sang dih. A nunnak ca i a hman dingmi kha aa thawh dih, tiah a ti. Bawipa thawngṭha bia a si. Zingthla chung kan lut cang. Zingthla cu Jesuh lungthin thiangmi thla a si bantukin minung mihmuh ah aa dawhmi le a thiangmi si loin Pathian mihmuh ah Pathian lungthin ah aa dawhmi a thiangmi lungthin ngei u sih timi in thazaang la hna u sih. Nihin Laimi nu pawl cu Evangelist pastor hna dawh cu kan thiam tuk sinain innchungkhar a hruaitu a va dawh a thiam lomi kan tanpi. Biakinn chung nunzia a thiammi kan tanpi ko. Asinain biakinn lengah nunzia a thiammi cu mi tlawmte lawng kan si. Nihin thawngṭhabia chung kan Bawipa Jesuh nih phungbia cawnpiaktu pawl kha i ralring hna u. Zeicahtiah annih cu mi nih kan upa hna seh, mi nih ka thangṭhat hna seh ti an duh i thla kha saupipi in an cam, tiah a ti. Mi nih upa a duhmi kan tampi ko. Nihin a hlu a pemi vialte lakah nuhmeinu a pemi a tan bik, tiah Jesuh nih a ti. A cheu cu mi nih ka hmu hna seh, mi nih ka thangṭhat hna seh ti an duh. A cheu cu an ngeimi a hleivuang kha an pe, tiah a ti. A hlu lakah man a ngei bikmi a hlu cu na hlumi kha aho sinah dah a phan timi thei lomi kha a si. Khrihfabu caah tiin pakhat pa nih tahan um kha 12 a hlu i um chungah ca pakhat a ṭial chih. Mah um hi rawlchuannak ah nan hman lai lo, tiah a ti. Nihin kan Bawipa Jesuh nih a hlu a pemi vialte kha a zoh tikah a uar bikmi mi pakhat a um, cucu nuhmeinu a si. Bawipa ram kaunak caah Bawipa nih nangmah kha an herh. Na nunzia in siseh, na hmur le ka in siseh, na chawva in siseh, Bawipa ram caah rianṭuantu ṭha a herh. Bawipa ram caah rian ṭha na ṭuannak ah siseh, a hlu na penak ah siseh, minung nih ka hmu hna seh, mi nih ka thangṭhat hna seh timi lungput si loin Pathian nih ka hmu ko seh, Pathian nih ka cohlanpiak ko seh timi lungput siseh. A. A hle a ualmi si loin na ngeimi chung tein aa pe khomi si i zuam ko. Mi nih a thawngṭha chim a ṭha tuk, a thlacamnak a ṭhawng tuk, a hmualika a ṭha tuk timi lungpuh a ngeimi va si hlah. Minung nih uarmi, minung nih cuaisangmi, minung nih thangṭhatmi nakin Pathian nih a uarmi, Pathian nih a cuaisangmi, Pathian nih a thangṭhatmi a ṭha deuh. Peter nih minung lungtongh nakin Pathian lungtongh a ṭha deuh tiah a ti. Lamkaltu a ngan pali a hme 19 ah mi nih ka thangṭhat hna seh, mi nih ka hmu hna seh timi lungpuh nge in a rianṭuanmi le a hlu a pemi va si hlah. Bawipa sunparnak langhternak caah a rian thiang a ṭuanmi le a hlu a pemi va si ko u. Nihin kan Bawipa Jesuh nih a ram kaunak caah rian a ṭuantu hna le a hlu a pemi hna a zoh tikah a lung a dawngmi a tanpi ko. Sinain a uarmi hna zong an um. Cucu nuhmeinu a si. Nuhmeinu nunchawng in Bawipa ram caah rian ṭha ṭuan u sih. A ngaitu nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuah in pe ko hna seh. Ka lawm.